Quei bia, sind pinai così. Clap die erste. Okay. Hallo, io sono Andreas Wieland. Ed io sono Sabrina Bondi. Ed ensemen es nus stai En Russia. Ed oz marein nus anavos in quellas jamnas al campionadi mundial da ballapei. Avein survegniu intgins cavazzins. Il temperament russ. Temperament. Temperament va buc viu bia tiels Russ. Na, Also io sind- buc quels cun grondas gestas Ja, sind sco politics, metta talian. soi dir. Forse in te sco neus. Forse. Denton vi dals saltats, io hai mai viu in um vi dals saltats en en sortida. Propi mo las dunnas. Kalin Kalè bu saltau. Lu prendin nus il zaccon cavazzino dalla babuschka. Matroschka. Matroschka. Oh, al sport russ. Io crei che semegliont, io hai dumandau leu in per russ in voi che lu vi en ballapei esses jeu so buc grad. Conoscendo sco naziun de ballapei piale dit oh, io semegliont qua il Grischun, eben biathlon seigi ni è buns, ho dit je, also nus è nossa nossas Gasparins, ed eben ok, sil glatsch, e tala skicross seigi ni pari è buns. Sai bo. Es han dapertut. In ni l'auter. Leonardo la prossima. Ui. La cuschina russa. Fenomenala. Eh. Quel che fa surstar mai il pli fetg. La cuschina russa è stada sensazionala. Da da fin set, io hai miau durant quellas 3-4 jamnas adina bein. Eu budina. Io schon. Also, tge che hai giu ina gai, sun stada studiar vodka. En vodka ei Peter, allo stoppins mia vitier che salau, perché perché questa neutraliseschi en bocca ch'ins gusti proprio lu che gust che il vodka ha, allo dati hai da vitier schenschedun caviar. Ed jetzt va bugiu bugen. Also, questo da metter salz in il pesce li giu el quel proprio per moi bu bien. Segirtad. Ma durant ils campiunadis era Moscau ni insomma la Russia crei ina dallas pli segiras tiaras sin sin quest mund. Et tgei che ha fatg surstar mei fetg, ni in tec impressiun era per exempel la Fanfest a Moscau, nu che era quella gronda zona da fan, stevi aschi brutal bia polizists. Propi sco nus, also circa aschoia in ord l'auter, ina retschiuna da polizoia. Oh, sun rusida, mega lunsch. Ina retschiuna da polizoia E dapertut si girau giu et sco schon ok che io schon ja. Pauper rech contrasts. Ma io sun vegnius da viagiar in per la Russia entuorn. Miu da casa che ho entsch, astg dir quel da casa era a Togliatti, nu che la industria, nu che la firma Lada, nu che vegn fat als autos, lez era propi ina regiun paupera. Leu eri bia da ruina, La medema calur sco si a San Petersburg, leu era denton tot dad aur. Also questo è un tegel en enorm contrast. San Petersburg ni forse els gronds marcaus, di che è stada a, a Moscau. Enteifer de Moscau sez, also vesa schizun al, al ves'ins sco per si la seconda jada, aha, cosa proprio il pauper quartier, perquei che è tot fetg verd. Allora io avevo il mezzo avon cun grusigs blocs e forse Clochards d'ün plaun, io sai buca, ed jetzt eins tot bu viu. Ja schon quels Khrushchev-blogs da quels, quels blogs da tschun alzadas, sche melens, ellas habitaziuns en en dadens seigien fetg pintgas ed bo adattadas ed ins vesa lu eben silla secunda jada che quei ei sper grondas industrias, sch'ins arva la fenestra digl auto sche toffi. Aha, media, social media ed internet. Ma cun social media io fatg in'experientscha po forsa la megliera. Oravontut els tas giugs da ballapei els stadions hai jeu sez vuliu fotografar ni filmar, forsa culs giugadurs ein en sil plaz per metter sin social media a quei absolut in no-go. Also qua ins buca far els stadions, oravontut buls giurnalists, questo è un'accreditaziun ina speciala. Also ja, è semplamain fatg, ma ja nicht pudiu tier Forse vesi eu buc, veseva buc avunda giornalistic. Sun stada visitar in radio, ina redacziun da radio che mava aber piuttost musica, also als Russ consumeschan radio piuttost emitturs da musica, per vegnissi su causas novitats mehr in televisiun, la televisiun è denton completa in mauns la regenza. Lu datti aunc in per ina ni l'autra gasetta alternativa, per exempel la Novaja Gasetta è in candidat che, che ein critics enviers Putin, enviers la regenza. Sco finiziun la Russia ei fetg impressiunonta. e fetg ambivalenta.